Aijja yó báiyain bicí zodder, bicí zodder kempor mazé buri giyói. Ekkán ebzohána, ebzohána gán de asé báñgi fori, bicí bicí fuain ókkol gáil óiye de asé. Ebzohána gánor mazé 100 or uore fuain accíl. Aijja hé ebzohána yián fori de asé meçir tole góli giyói gura gara fuain ókkol, kintu tulédde onora foto só, foto só, bidiyo só asé, añí onora ekkán ekkán deháiyum, onora asé mane ki bidiyo diyan der saidó dekíle, ar Ere onorar egana guctír fuain tuain asé né sai faribá, ekkán request bidiyo uwá bec bec gorí share gorí do, kiyólla bairor mazé ítarar báiyain táin tákile, héçe de asé, tarao de asé, dekíle siní faribálla buli, onora ekkán request gorá zar, please bidiyo gán bec bec gorí share goró. Tóile añí onora dahái só, bidiyo dekkó niya, e só ya bidiyo, fori bái giyé maincé tulódde dekkó niya, e só ya. Tóile báiyain, emotto, goto, haliya, foriyo, héndilla zot giyá ta asé, manúic lussán ót asé. Tóile haindá loiyaré ziín zaha ókkol asé, ítararé huá zadde onora haindár modde endilla zaha táke dé dekíle, gór duar hín tin háli gorí, onno egana guctír hañsé zogói, kiyólla haindá báñgi ane bicí bicí manúic ókkol lussán ór, onora ekkán añár torfóttun mesej diya zadde, mor báiyain e mesej gán, fule kemfó wala maincé, zeddin niki héndilla faár uore zaha asé, ítarar hañsé foóñsai fen, onora bidiyo gán share gorí do, tarare amottú hoóidde añí, onora hínti neeli ana asé, egana guctír hañsé zaine onora hoóddin. Zetodin niki mane ki zor sek ói no zagói, hétodin lá sahara lo. Kiyólla bicí bicí manúic lussán ór, bicí bicí manúic duk fadde yián olla buli, añáttu onorare fua foredde. Tóile báiyain, please bidiyo gán share goró. Aijja añí onorare post só lekí di, te dhákottu na dhákottu dekkó niya, hozon mara giyé, howá baze, holommor kempot, ín uddúk goré leká só, onora ede só ya. Ar dhákottu na di rakkiya, e dekkó niya, hé? Tóile báiyain, arekkán hotá de ki, murubbi ókkolore request, onora sóiyi dilor sáte dua goró, bicí lussán ór, e zor ibár modde faní uçá loi ane, toi Allattú zodi onora dua magodde dekíle, Allaye dua kobul goríbo, uite uite hín kessú no, Allah ekzon baade kiyó no fare. Hétolla Allaré razi goró, nomás foró, dua goró, añárar uore din din musibot barat ká asé, no ká homer, uikká zaliyó endilla, uikká zaliyó endilla, zoraliyó añárar uore musibot, endilla kiyólla yián báfo, báfi añárar asé dua goró, ekbar ekbar ador muhábbot dohó, hoijja fojja tin bon goró, dilor modde hásorot asé, mane ki aling asé de hín dui folo, arek báiyolla kengori ador muhábbot bará faijjón de híyan báfo, hoijja kengori ane homa faijjón de híyan báfo, sirif hoijjar modde ehón juwai di duwai di maincé ekbar ekbare hoijja laga bad de, híyan de asé bicí gollot, híndilla gollot ham no goijjó. Buijjó né? Toi please bidiyo share goró, abar hoóidde, haindár modde endilla gór duar táke dé dekíle, onora toratori hín tin háli gorí, egana guctír héçe sahara lo, toufik lo. Incállah, zor hoddinor bútore homi zaiboi, hétte onor góror modde one goilló goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.